Ngati mukufuna kudziwa mtengo wa moyo wanuwo komwe muliko kuti ndi makwacha angati, onerani video imeneyi mpaka pamapeto pake. Ndili ndi mwana dzina lake Shukrani yemwe tsiku lina anandifunsa funso, kodi adati moyo wangawu ndi odula bwanji? Pofuna kumuyankha ndinatenga mwala onyezima wa mtengo wapatali ndi kumupatsa, kenako ndinamuwuza kuti utenge mwala uwu upite nawo pansika ukangokhala chete osalankhula kena kalikonse, ndipo pakabwera munthu nkuzakufunsa mtengo osalankhula kanthu ukangoyimika zala ziwiri. Shukrani anatsatira malangizo angawa ndipo anatenga mwala ndi kupita pansika ndi mwalawo. Koma patangodusa kanthawi pang'ono, nkhalamba ina yayikazi inafika pomwe anali Shukrani nati, "Mnyamata iwe, mwala uwu kuoneka okongola uwu, kodi ndi ndalama zingati?" Monga mmene anawuzilidwa ndi ine, anayimika zala ziwiri basi. Kenako gogo anati, "200 kwacha, ndigula ndipatse kuno mwalawu." Shukrani anabalalika ndipo anakaniza mwalawo nabwerera kwa ine. Atandifotokozera, ndinamwetulira namuwuza kuti apiteno ku shopu komwe amagulisa ma jewelries akachite chimozimozi, ndipo Shukrani anapitako kumeneko, ndipo ogulisa mmenemo ataona mwala wa Shukrani anafunsa, "Mnyamata iwe, mwala umene uwu ndi ndalama zingati?" Ndipo Shuku anakwezanso zala ziwiri. Kenako ogulisa mu shopu anati, 2000 kwacha, umene undi mtengo wabwino kwambiri, ndipo ndigula mwala. Mobalalika anakanizanso kugulisa mwala nabwereranso kwa ine, ndipo ndinamuwuza apitenso ndi mwalawo akapange chimozimozi ku shopu yogulisa miyala ya mitengo yapatali. Atangofika kumeneko, chikhwaya cha mmenemu chinamuyandikira Shukrani nati, "Wow, mwala wapamwamba kwambiri, kodi ndi ndalama zingati mwalawu?" Ndipo Shuku anayimikanso zala ziwiri monga mmene anawuzilidwa. Kenako chikhwaya chinati, 2 million. Wow, ndi mtengo wabwino kwambiri. Ndikuonjezeranso 200,000 pamwamba pake, ndikupasa 2.2 million. Mwana anabalalika nakanizanso kugulisa ndi kubwerera kwa ine, ndipo atandiuza ndinamuwuzanso zoti atenge mwala onso apite ku museum, ndipo atapita ku museum. Maninja wa mmene momwe anati, "Mwala opanda pake uwu, komabe nditha chonchobe kukugula, ndi ndalama zingati mwalawu?" Ndipo Shuku anayimika zala ziwiri. Kenako maninja anati, 20,000 kwacha. Yachuluka, mwala uwu ine ndikupasa 10,000. Ndipo Shukrani mobalalika anabwerera kwa ine nati, "Adadi, musananditumize nsokwina kulikonse ndili ndifunso, ndifunse kaye, ndi chifukwa chani mwala omwewu ndikapita kwina mtengo wina, pomwe kwinanso mtengonso wina?" Ndinamwetulira nati, "Unandifunsa funso loti moyo wako ndi odula bwanji, ndipo ndinafuna ndikuuze momveka bwinobwino chimozimozi ngati mwala uwu mtengo wa moyo wako umasintha potengera pomwe tili. Kwa ena titha kukhala 200 kwacha, ena 2 million, ndipo ena 10,000 kwacha, ena nkukhala ulibiletu mtengo kumene zimangotengera pomwe iwo wasankha kuti upezeke. Ngati ukufuna kukhala ndi mtengo odula mmoyomu, wayenera kupezekanso malo oyenerera ndi anthu oyeneranso, osaziyang'anira pansi pololera kuchipa pamaso pa wina aliyense, chifukwa anthu oyenerera ako azazindikira za kudula kwako mosachita kuwauza. Kuchokera pamenepa, mwana wanga anaphunzira momveka bwino kuti kudula kwa moyo wathu sitimasira ena kupanga mtengo pa ife, zili ndife kusankha mtengo malingana ndi pomwe tili komanso anthu otizungulira. Nkhani yonseyi ikutiphunzitsa kuti ndife odula bwanji ndi moyo wathu. Ngati ena mukuwaonekera kuchipa, yesaninso ena. Mudzadabwa akukupangani treat mosiyana ndi mmene ena ankachitira. Ngatinso pamene simukupangidwa value, yesaninso pena. Izizi kaya ndi mubanja, nzathu olocheza naye akutiona ngati ndife opandiratu pake. Ndikhulupirireni, ena azakuonani odula kuposa amenewo. Kaya ndi pa ntchito, magulu osiyanasiyana, nzipani, ngati akukuonerani pa mtengo wa 200 kwacha, yesani pena.
khulupirirani adzakuonerani ma 2 miliyoni udolo wathu kutha kwathu ena sangakuone kamba ka environment yomwe uli. Always uzizikwichiza pamalo pomwe ungapange shine mukazizunguliza ndi anthu omwe akukuonerani pansi. Moyo wanu ndi chisangalalo chanu muzakhala mwabwerekesa kwa anthu amenewo, inu nkukhala onyozeka nthawi ndi nthawi mpaka kalekale. Sunthani mulipo. Ngati muli pa 200 kwacha musakhale ngati munamatiriridwa ndi super glue. Dziko nlotakasuka ili. Ndine Dean Studios. Ndipo ife a Dean Studios tili ndi group la malonda la WhatsApp online pomwe timagulisa katundu online tsiku ndi tsiku kwa omwe mungakonde kupanga join malonda amene wawa pa Dean Studios group. Ndisiya link mu comment box. Osayiwala kupanga share nkhani ya shukurani.